Anai hrơi pă, amăng thun đăo, hrơi khua 13. Tơlơi mơak klă mơ̆ng brơi ơi Matthêô ñu čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Matthêô 8, črăn 1 truh pơ 8. Yêsu Khua đĭ song găn ia hăng nao truh pơ plơi pô. Anai arăng ba rai pơ ñu sa čô mơnuih rơwen đih ƀơi sưng. Yêsu Khua krăn kơ ñu đaŏ gưt, ñu laĭ kơ pô rơwen: Ơ nô, hơĭn bĕ, pap brơi laih dôm tơlơi soh ih. Anai hmâo ƀing nai lĕ tơrtu kơ ñu. Pô anai hiăp brưh samơ̆ thâo krăn tơlơi kơ ñu mĭn. Yêsu Khua laĭ: Yua hơget pơmĭn ta tañ amăng lăm ƀing gih? Hơget anŭn hloh lĕ, pap brơi laih dôm tơlơi soh ih, ƀôdah lĕ tơrtu hăng rơbat bĕ? Samơ̆ kiăng kơ ƀing gih thâo Pô Ană Mơnuih hmâo kơdrưh tui pap brơi dôm tơlơi soh sat ƀơi lŏn anai. Laih anŭn Yêsu Khua laĭ kơ pô rơwen: Tơgŭ bĕ, yŏng mă sưng ih hăng glaĭ pơ sang ih bĕ. Hăng pô anŭn tơdu glaĭ pơ sang pô. Ƀuh tơlơi anŭn, khul ană plơi pla hling hlang hăng pơư pơang kơ Khua Yang Adai, Pô brơi laih kơdrưh tui anŭn kơ mơnuih. Anŭn Khua Yang Adai biă. Ơ adơi amai adơi ayŏng, thâo yơh Yêsu Khua yơh Khua Yang Adai. Ñu hmâo kơdrưh pô pơsuaih djŏp tơlơi ruă kă gah drơi jăn hăng pran jua. Pran gưt khul hmâo pran kơtang biă mă brơi ƀơi anăp Khua Yang Adai anŭn. Abih bang mŭt hrŏm sa jua tơma sa pran, iâu laĭ bĕ kơ ƀing adơi amai adơi ayŏng ta dŏ rơwen ruă kă ƀu thâo suaih. Ñu rơwen mơ̆ng pran jua, či lĕ pran jua tơdu rơmon. Gơñu kiăng biă mă ba gơñu rai pơ Khua. Ƀôdah Khua truh pơ gơñu, ƀing ta hur har bĕ rai gum djru ƀing pô anŭn, đah mơ̆ gơñu tui bưp Khua hăng Yêsu Khua pơsuaih brơi gơñu. Ñu sĭt yơh, adơi amai adơi ayŏng, čŭp anai ƀing pô Yêsu Khua ñu laĭ, laĭ abih ƀing ta thâo anŭn, ta thâo kơ nik nang mơ̆ng ñu, dôm tơlơi ta ƀă kơmư̆ tơdu rơmon pơsuaih brơi. Dôm ta ruă kă, ta kơ nik nang mơ̆ng Yêsu Khua. Ơ Yêsu Khua, gơmơi kơ anai ană bă hăng sang anŏ, gơmơi lu kơƀah mơ̆ tơdu rơmon, adơi amai adơi ayŏng gơmơi kơ ngiao. Anai gơmơi rơkâo Ih brơi kơ gơmơi pran khăp kơtang, thâo đuaĭ glaĭ mơ̆ng Ih, thâo krăn Ih, pô pơsuaih lu tơlơi jơm ruă. Gơmơi bơni dôm tơlơi iâu laĭ kơ ƀuh Ih, Yêsu Khua.